akukambirana ndi achinyamata mu njira zosiyanasiyana, ndipo pomvetsera maganizo awo anaona kuti achinyamata ali ndi maganizo omwe cholinga chake nkufuna kuthandizirapo pa ntchito za chitukuko cha dziko lino. Kotero nchifukwa chake ali ndi chidwi chowapatsa mpata kuti nawo aonetse kuthekera kwawo. Mtsogoleri wa dziko linoyu anati ngakhale mudongosolo la zachuma chomwe boma ligwirira ntchito zake kuyambira panopa 2025 mpaka chaka chamawa cha 2026, boma layika padera ndalama zokwana 30 billion kwacha zomwe zithandizire pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko cha chinyamata, kumalonda komanso ku ntchito za malimidwe. Dr. Chakwera anati ngakhale ndalama zimakhala zoperewerapo ndi apo, zomwe boma lake lachita mzaka zinayi zapitazi zasonyeza kuti chidwi chothandiza achinyamata chilipo. Mawu awo apita dimba omwe ndi phungu wa dera la kumwera mboma la Lilongwe, omwe tsopano ndi nduna yoona za ntchito, anatsimikizira president wa dziko lino komanso amalawi onse kuti atumikira dziko lino modzipereka. Choyambirira ndikuthokoza kwambiri kuchokera pansi pa mtima wanga kwa president chifukwa chondikhulupirira kundikweza udindo kuti ndichoke pa Deputy Minister of Transport and Public Works kukhala nduna yoyang'ana za ntchito. Ndingafune kuwapanga sure president komanso amalawi onse kuti ndigwira ntchito modzipereka to the best of my ability. Ndicho linga chonena kuti ntchito imene nayamba olemekezeka amomba amene awasuntha amene apita ku Ministry of Trade ndipitirize. Ku Ministry of Labor kuli mavuto osiyanasiyana, nkhani za unfair labor practices komanso kuli nkhani za kusowa kwa ntchito kwa makamaka achinyamata. Zimenezi ndi zina mwa izo zimene ineyo ngati nduna ya ku unduna umenewo ndikuyenera kutsogolera unduna kuti tithane nazo. Nawo ababa Stephen Malondera anati atumikira dziko lino modzipereka kwambiri. Atipasa mphamvu nena kuti iwo koma titumikire dziko makamaka achinyamata. Ndiye tikhala pa ground kucheza nawo achinyamata amene ali ndi kuthekera kusiyana-siyana. Tiye tibe khonde tikambirane, tilumane makutu mofatsira ndikuona kuti chimene tingathe kuchita ndi chani kuti titukulane tokha. Mafoni athu ndiotsegula, tiyeni tikambirane zokha zimene zili zokomera dziko osati zokomera anthu achinyamata zokonda zimene zimakhaza chibwana. Chifukwa kawirikawiri achinyamata amalephera kupasidwa mphamvu chifukwa chokuti amalowesa mochibwana mu zinthu zoyenera kuti tisa serious. Ndi dziko lino likufunika achinyamata amene ali a serious, mene bwana anena kuti tiatumikire achinyamata akufuna anyamata serious osati kungopanga zachibwana hayi. Apita dimba ndi ababa Stephen Malondera adasankhidwa mkatikati mwa sabata yathayi ndi president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuti athandizire nawo pa ntchito yoyendetsa maunduna awiriwa. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Thupi la yemwe anali mtsogoleri wakale wa dziko la Namibia Sam Nujoma alika m'manda mzinda wa Windhoek. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi ndiye mwana anayimirira President Chakwera pamwambowo. Nujoma anali president woyamba wa dzikolo ndipo wamwalira ali ndi zaka 95. Bwalo la zamasewero la Independence mu mzinda wa Windhoek kulikula dziko la Namibia linazala ndi nkhope zachisoni pomwe thupi la yemwe anali tate komanso mtsogoleri wakale wa dziko la Namibia malemu Sam Nujoma limafika pamalowa. Mukazi wa Nujoma akubanja komanso atsogoleri osiyanasiyana ndi anthu ena ambiri ndi omwe anali nawo pomwe thupi la malemuwa amafika nalo pa bwaloli. Dr. Michael Usi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi ndiye anayimira Dr. Lazarus Chakwera pamwambowu. Atangofika mbwaloli, Dr. Usi anabebesa akubanja kuphatikizapo atsogoleri ena asanakhale pa mpando wawo. Muthenga wawo wachipepeso akubanja kuphatikizapo mwana wawo Tom anayamikira za ntchito zabwino zomwe malemu Dr. Sam Nujoma anagwira pa nkhondo yomenyera ufulu wa dziko lawo kuchokera ku dziko la South Africa. Mawu awo pamwambowu anati malemu Dr. Sam Nujoma anali munthu wodzipereka pa nkhani za ufulu wa dziko lawo limodzi ndi atsogoleri ena a mu Africa. Sam Nujoma omwe anamwalira pa 8 February ali ndi zaka 95 asiya mkazi Michael Vambo, ana awo Utoni, Saki komanso Usuta, kuphatikizapo zizukulu zawo Julia, Hiskia ndi Noah mwa ena. Thupi la malemu Sam Nujoma alika m'manda loweruka ku Heroes Acre mu mzinda wa Windhoek. Grant Mhango, MBC, Windhoek, Namibia.
Unduna wa zamaboma ang'ono wati ndi okhutira ndi ntchito zachitukuko zosiyanasiyana zomwe khonsolo la boma la Kasungu likugwira m'bomali. Wachiwiri kwa nduna ya zamaboma ang'ono a Joyce Chitsulo anena izi m'boma la Kasungu pomwe amayendera zina mwa ntchito zomwe khonsolo ikugwira pansi pa Governance to Enable Service Delivery ndi District Development Fund zomwe ndi za ndalama pafupifupi 6 billion kwacha. Zambiri mu ripoti ili la Madalitso Mhango. Poyankhula atayendera zina mwa ntchito zomwe khonsolo ya boma la Kasungu likugwira, wachiwiri kwa nduna ya zamaboma ang'ono a Joyce Chitsulo anayamikira khonsoloyi pochilimika kumanga zitukuko m'maka m'magawo za maphunziro, za umoyo komanso za ntchito. Chitsulo kenaka anapempha khonsoloyi kuti ichite machawi poonetsetsa kuti zitukuko zina zomwe amaliza kumanga zayamba kugwira ntchito yake. Taona ofisi yokongola kwambiri ya DC ku Kasungu ku chipatala takapeza kodi yolipira yo amene ayimanga bwino kwambiri yokongola ndi ndalama zija za JSD. Komanso taona ma bridge amene amangidwa ndalama za CDF abwino kwambiri. Komanso taona primary school ya Chikaka yomwe ayimanga mini kuita masabata atatu contractor atamaliza kumanga pano amanga nyumba zosangalatsa kwambiri nene kuti ma project amene tayenderawo ayi ndithu zambiri zikuoneka kuti zikuyenda bwino kwambiri. Bwana mkubwa wa boma la Kasungu wa James Kanyangalazi ati khonsoloyi ikusonkhanitsa zipangizo pa chipatala chaching'ono cha Lojwa ndi cholinga choti amayi ozungulira chipatalachi azitha kugwiritsa ntchito chipinda chochiriramo amayi chomwe angochimanga kumene pa chipatalachi. Apemphanza athu akufuna kwabwino makamaka amene tikugwira nawo ntchito ngati amabanki komanso mukudziwa kuti Kasungu kuno kuli makampani ambiri amene amapanga za ulimi Foja, Limberifi, JTI, Alliance One ndi ena otero. Komanso tili ndi kampani ya cement imene tishayona tayeserabe kukagogoda makomo ndipo ndikukhulupirira kuti tikamatha mwezi kapena miyezi iwiri zonse zimene sitinakwaniritse kuzigwiritsa ntchito titamaliza kumanga tikhala tikugwiritsa ntchito. Phungu wa dera la kumpoto kwa boma la Kasungu a Mike Bango wati derali ndi limodzi mwa madera omwe apindula ndi zitukukozi. Iye wapempha akuluakulu a ntchito za maphunziro m'bomali kuti atumize aphunzitsi pa sukulu ya primary ya Chikaka ntchito yomanga chipinda chophunziramo pa sukuluyi ikatha. Ife ngati kuno kumpoto kwa Kasungu ndife osangalala kwambiri ndi ntchito zonsezi, kuti ntchitozi ndi ntchito zabwino kwambiri ndipo zithandiza anthu akuno kwathu, ndiponso zikuonetsa kuti atsogoleri amene ali kuno andale komanso mafumu ndi ena oterowo anagwirizana ndi chimodzi chomwe ndi chitukuko. Nchifukwa tikunena kuti ife kunoko ndife osangalala. Ntchito zomwe wachiwiri kwa ndunayi anayendera ndi monga ofesi zatsopano za bwana mkubwa, chipinda chochiriramo amayi pa chipatala chaching'ono cha Lojwa, chipinda chophunzira pa sukulu ya primary ya Chikaka komanso mlatho wa Kamphinga Mpasadzi mwa zina. Madalitso Mhango, MBC Kasungu. Bungwe la NGO Gender Coordination Network ladzudzula nkhanza zomwe amayi ochita ndale akukumana nazo mdziko muno. Wapampando wa bungweli Amagi Kathewera Banda ayankhula izi kwa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Iwo anapereka chitsanzo monga mayi achipani cha MCP omwana wavula kundira ndi mu mzinda wa Blantyre, nkhanza zomwe mneneri wa chipani cha MCP ya Jessica Bwira anakumana nazo mwa zina. Uthenga umene tikupereka ndokuti yafika nthawi yokuti aliyense achitepo kanthu pa nkhani ya nkhanza zimene zikuchitika kwa amayi amene ali kundale. Tikunena kuti zipani za ndale makamaka azisogoleri akuyenera ayambe kudzudzula komanso kuwaletsa ma supporters kuti asapange nkhanza. Komanso tikuyang'ana ngati mafumu azipembedzo ayambe kudzudzula mchitidwe wa nkhanza. Komanso tikunena kuti mabungwe ena amene saboma ngati aifewo tiyambe kuyankhulapo za nkhanza komanso kuwapempha kapena kuwamema adindo kuti ayambe kupanga zinthu zoyenereka. Kampani ya zamagetsi ya Chimalawi yotchedwa Aspen Energy yasaina mgwirizano ndi bungwe la zamagetsi la Eskom kuti ithandize kupanga magetsi okwana 142 megawatts nkumapereka kwa Malawi. Pamwambo osaina mgwirizanowo wapampando wa bungwe la Eskom Gospel Kazako anati imeneyi ndi nkhani yokondweretsa chifukwa ithandiza kuchepetsa vuto la kuzimazima kwa magetsi mdziko muno. Zambiri mu ripoti la Isaac Charlie. Kampani yatsopano yopanga mphamvu za magetsi ya Aspen ndi ya Chimalawi, ndipo anthu amenewa agwirizana kuti amange malo amphamvu za magetsi pafupi ndi malo amphamvu za magetsi a kampani ya Eskom kwa Phalula mboma la Baraka, kumene adzipangako magetsi okwana 142 megawatts
kuchoka ku gas. Malinga ndi mkulu wa kampani ya Aspen Energy Limited a Emilio Paul Matumbi akuti ntchito yomangirira makinawa kuti ayambe kupanga mphamvu za magetsizi itha mkatikati mwa miyezi 12. Amatumbi atsimikizira Malawi kuti makina awo ndi abwino kwambiri kamba kuti samatulutsa utsi owononga mpweya mlengalenga. Ntchito imeneyi ife tikuyembekezeka kuti pakapita miyezi 6 ndipo pamene tiyambe kumanga station yathu yopanga magesi kwa Phalula pafupi ndi Pombeya substation Nsewa Zalewa. Ndeti kamba kumanga pakapita miyezi 6 paja tizamanga pokwana chaka chimodzi miyezi 12. Kusenza kuti kuphatikiza zonse ndi miyezi 18. Ndeti katero tayasa magesi. Ntchito yonseyi kuyambira tsiku loyambirira ndani yakuti project yathu inayamba 2018 kumapanga kufufuza izi ndizi so papita zaka 7. Pofika pano yayi ndalama zapita ndithu. Koma kuti tifike poyasa magesi ndi 210 million United States dollars. Tikuyembekeza ndalama zimezi tipeza kuma investors ndi mafunda zathu. Koma project yonse poyambirira kuzafika lero apangani ma shareholders a Malawi muno ndi kampani ya Malawi muno. Palibe so munthu wakunja amene ali mu kampani. Pothirirapo ndemanga wa pampando wa kampani ya Eskom a Gospel Kazako akuti nkhani ndi yokondweretsa. Komabe alangiza kampani ya Aspen kuti igwire ntchito mogwirizana ndi malamulo aboma komanso mogwirizana ndi nthawi yomwe amvana. Akazako akuti dziko la Malawi likufunika magetsi ochuluka kwambiri amene angathandize kupititsa patsogolo ntchito za migodi, ntchito zokopa alendo komanso ntchito zopanga katundu osiyanasiyana. Lero timakhazikitsa mgwirizano opanga magetsi ndi kampani ya Aspen. Takumbutsa Aspen kuti mkofunika kuti achite zinthu zawo mwachangu malinga ndi mapepala amene anatipatsira amene tinavomereza. Magetsi ndofunika kwambiri monga mukudziwa kuti pakali panopa utsogoleri wa dziko lino kupanga ATM strategy, agriculture, tourism komanso mining. Sizingatheke zimene zingati magetsi tinamapanga zinthu mwachibwanabwana kapena mosafuna kuuzana zoona ndi kuchita zinthu zomoona mwachilungamunga mmene zimachitikira. Komanso tifuna tioneke bwinobwino kuti wanzathu ngati ku Zambia, ku Botswana, ku Mozambique, kodi ku Tanzania, ku Zimbabwe zimakhala bwanji. Chifukwa china chimene taona choti amene amapanga magetsi awa zimaoneka kuti kuno kwa matuza mitengo ina magetsi timagula per kilowatt hour. Mwina atuza 10 cents per kilowatt hour ka 11 cents per kilowatt hour. Koma omwe wakapita kwino mapezeka kuti mitengo yawo ndiyosiyana. Ndiye tifuna zonse tichite benchmark foti ife tikangovomereza ungovomereza foti tavomereza zimene zimazakhudza munthu ogwiritsa ntchito magetsi aja chifukwa pamayenera kuti pa equation apa papezeka wina wake ona kuti alipire magetsi aja. Padakali pano dziko la Malawi limapanga magetsi okwana 550 megawatts. Komabe magetsi amenewa sakukwanira malinga ndi kukula kwa chiwerengero cha anthu komanso mafakitale ofuna magetsi. Kotero kuti kubwera kwa kampani imeneyi ya Aspen Energy Limited kuthandizira kuonjezera magetsi amene dziko la Malawi lingakhale nawo. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Nkhani izi kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. President Chakwera walumbiritsa nduna zatsopano ndipo watsindika chidwi chake pokweza ntchito zotukula achinyamata kudzera muluso losiyanasiyana. Thupi la yemwe anali mtsogoleri wakale wa dziko la Namibia Sam Nujoma alika m'manda mu mzinda wa Windhoek. Ndipo mu nkhani za masewero matimu osewera akale a Bullets komanso Silver Strikers akumana lero mu ndime yomaliza ya mpikisano wa osewera akalewa omwe ukuchitikira mu mzinda wa Blantyre. Tipitirire nkhani zathu ndi nkhani yoto nduna wa zamaphunziro apamwamba wati chiwerengero cha ophunzira omwe asankhidwa kukayamba maphunziro awo akusukulu za ukachenjedwe chakwera ndi 27% kusiyana ndi chaka chatha. Nduna wa mundunawa Jessica Bwira ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wa olemba nkhani. Emmanuel Chikonso wazandi zambiri mu ripoti ili. Sukulu za ukachenjedwe zikulizikulu zinabwera pamodzi ndi kugwira ntchito yosankha ophunzira kupita ku sukuluzi nkukachita maphunziro apamwamba mchaka cha 2024-2025 motsogozedwa ndi bungwe la National Council for Higher Education nche.
mwa ophunzira okwana 24,582 omwe anali ndi zowayenereza kupita kukachita maphunziro msukulu zakachenjedezi, 12,819 ndi omwe awasankha. Pamwambo owulutsa mayinawa, nduna ya zamaphunziro apamwamba a Jessica Bwira anati ntchito yosankha ophunzirawa yachitika mosakondera ndipo ndi mbali imodzi yochepetsa umphawi ndi kukweza chiwerengero cha anthu opeza mwayi wa maphunziro awo kachenjede. Chimene taona choti mwayi wopita ku university watsegulidwa kwa anthu ambiri makamaka osauka, makamaka amene iwo mbuyomu ankangoti izi ndi zinthu zonjoya anthu andalama kale. Mutati muonetsetse pano tiona ndithu kuti tasankha njira yoti azimayi ambiri afike ku university. Selection yaonetsa kuti achakwera akumvetsetsa kuti 50% ya dziko lino ikuyenera kupita ku tertiary education. Akafika azimayi ambiri ndiochepa amene adzibereka nthawi isanakwane, ndiochepa amene adzikhala maukwati oti akumenyedwa ndipo kuli nkhanza, ndiochepa amene adzipeza kuti abereka ana ambiri oti sakwatha kuwasamala, adzipanga ma decisions amene ali abwino. Njira imene ija tikuchepetsa mavuto amene tili nawo. Poyankhapo za ophunzira omwe alibe kuthekera kolipira ndalama za maphunziro, ndunayi yalangiza ophunzirawa kuti apite ku nthambi yomwe imathandiza ophunzirawa ndi ngongole ya Higher Education Students Loans and Grants Board. Iwo anapemphanso bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF kuti iganizire zoyika thumba lothandiza ophunzira malo mongoyang'ana ulimi wokha. Tudziwa kuti makolo kuti anafike mpaka pa selection mumakhala mutavutikira kwambiri. Tikuyamikeni pa zimene mwapanga ena kusala kudya kumene kuti mwana apite ku skulu. Ndelero kwa amene ati asankhidwa tiye tigwire ntchito timodzi. Ngati mwina simudziwa kuti National Council of Higher Education ili kuti fusani koma pitani. Achakwera afuna mwana aliyese maka oti wina asadzati ine tanda adisankha koma nalephera chifukwa cha ndalama. Tipezeni tiyesetse tigwire ntchito tikufuna mwana aliyese apite ku skulu yawo kachenjede. Wapampando wa bungwe la NCHE Professor Eston Sambo wayamikira ntchito yochita zinthu pamodzi msukuluzi komanso poyera, ponena kuti ikuthandiza kupereka mpata kwa ophunzira ambiri kamba kuti kale munthu mmodzi amatha kusankhidwa ku mayunivesiti angapo. Zimenezi zimatanthauza kuti anthu amene ali ofunika kuti asankhidwe amatero nthawi imodzi. Amene waona kuti sanasankhidwe koma ali ndi zothekera nayenso amapatsidwa mwayi kuti bwanji upite uku. Malinga ndi nduna za maphunziro, chiwerengero cha ophunzira aulumali chakweranso kamba kuti ophunzira 95 ndi omwe asankhidwa kukachita maphunziro awo akachenjede. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Sukulu zosula aphunzitsi zomwe sizaboma zikukumana ndi vuto lolemba aphunzitsi ophunzitsa msukulu za primary chifukwa ambiri amasankha kukaphunzira makoleji aboma aphunzitsi pachifukwa chotinso amasankhira ophunzira nthawi yofanana. Izi zinadziwika ku Blantyre pa msonkhano wa aphunzitsi akuluakulu a msukulu zosula aphunzitsi mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zamaphunziro Dr. Zizo Msukuma wati nkhani akhala akukambirana kwa nthawi yayitali ndipo yankho lake lapezeka. Vuto likuchokera kwa azizathu aku ma private teacher training colleges akudandaula kuti ma students awo amene akutengedwa kuti akaphunzire kuma TTC a private ambiri akutengedwa ndi ma college aboma. So ifeyo tikuwasimikizira kuti chachikulu chimene chingachitike azidikira kaye aboma atenge ana kuti apite kuma TTC. Chifukwa tikayamba ifeyo aboma iwowo then azibwera mbuyo. That will avoid zichepesa mavuto amene alipo kuti mwina ma college awo a private samakhale ana. Komanso chachikulu ndiyamikile anzathu a NBS Bank amene akuthandiza boma panopo kuti maphunziro athu TTC azipita pasogolo. Pa msonkhano a NBS Bank anapereka 1 million kwacha zothandizira ntchito za bungwe la akuluakulu a msukulu za aphunzitsi. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku NBS Bank Atwaibu Mnani anati banki yawo ndiyodzipereka pa ntchito yokweza maphunziro mdziko muno. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe ya Esther Sagawa yapempha adindo komanso makampani kuti akhale patsogolo potukula masewero a mpira mdziko muno.
Asagawa ayankhula izi pa masewero omaliza a chikho cha mfumu ya mzindawu. Iwo apempha makampani mdziko muno kuti atengerepo chitsanzo cha banki ya FDH yomwe ikuthandiza ndi ndalama za chikho cha ana osaposera zaka 13 msukulu za primary. Zambiri mu ripoti lomwe walemba ndi Battle Gerard ndipo akuwerenga ndi Helix Manemba. Chikho chomwe chinayamba pa 15 Oktoba chaka chatha, sukulu za mazone okwana 10 ndi zimene zalimbirana ukatswiri wa chikhochi. Mwambowu unayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera pa Memorial Tower ya ku Area 18 kufika pa bwalo la zamasewero la Silver, ndipo asilikali a MDF ndi amene anatsogolera zonse. Atatha masewero onse, mfumu ya mzinda wa Lilongwe a Esther Sagawa anati ndi okhutira ndi luso limene achinyamata aonetsa kuchokera pa chiyambi. Asagawa ayamikira banki ya FDH kamba kathandizo limene akupereka kuti chikhochi chizichitika chaka ndi chaka. Tukoza kwambiri a FDH bank chifukwa akutithandizira kuti tidziwe maluso osiyana-siyana amene ana athu ali nawo. Kupatula kudziwa maluso ana athu zimatithandiziranso kuti timabweretsa ana athu amene amaphunzira masukulu osiyana-siyana muno mu mzinda wa Lilongwe kuti akhale pamodzi kudziwana komanso kupanga share chikhalidwe chawo pamodzi. Ifeyo ngati a Lilongwe City Council timasangalala kwambiri komanso timayamikira kwambiri. Mawu ake mkulu woyang'anira ntchito za banki ya FDH Alevi Nkunika wati ndi okhutira ndi kayendetsedwe ka mpikisanowu, kotero wati banki ipitiriza kugwira ntchito limodzi ndi sukulu za primary komanso sekondari mdziko muno. Oyambira mdziko muno ndipo timadalira dziko lino, ndipo tikufuna dziko lathu lizitukuka. Njira imodzi yotukulira dziko lathu ndiyo kuti tizika mu ndalama zokwanira mu nkhani ya za masewero. Masewero monga mukudziwa makamaka anthu achisodzera ngatawa, ana achisodzera ngatawa amathandiza kuti azikula ndi matupi abwino komanso kuasula luso lawo kuti akhoza kugwiritsa ntchito bwino kwa moyo wawo komanso kutukula dziko lathu kukhala kuti national team ija timu ya dziko izichita bwino. Chikho cha mfumu ya mzindawu chinali cha ndalama zokwana 22 million kwacha, ndipo matimu opambana kwa anyamata ndi atsikana alandira ndalama zokwana 1.5 million kwacha iliyonse. Timu ya mpira wa manja ya Kankodola LEA yapambana itagonjetsa Kaliyeka LEA, pamene ku mpira wa miyendo timu ya Chidzingwe yapambana itagonjetsa Chiwoko Primary School. Matimu ausewera akale a Bullets komanso Silver Strikers akumana mu ndime yotsiriza ya mpikisano wa ausewera akalewa omwe ukuchitikira pa bwalo la Kamuzu lero. Bullets yagonjetsa Wanderers pomwe Silvers yagonjetsa Dynamos mu masewera awo oyamba. Amin Musa ali ndi ripoti. Masewero awiri amasana alolukawa anali ofuna kupeza matimu omwe akumane mu ndime yotsiriza komanso pa namba yachitatu omwe aseweredwe masana ala Mulungu. Pa masewero oyamba matimu a Silver Strikers komanso Dynamos analepherana pomwetsana chigoli chimodzi kwa chimodzi, ndipo Silver inapitirira pomwe inapambana ndi zigoli zinayi kwa ziwiri kuzera mapenati. Mu masewero achiwiri omwenso anali akulu pa tsikuli pakati pa Wanderers komanso Bullets, timu ya Bullets ndi omwe yapitirira mu ndime yotsiriza ya mpikisanowu pomwe yagonjetsa timu ya Wanderers ndi zigoli zitatu kwa chimodzi. Wanderers ndi omwe inaliyoyamba kupeza chigoli chomwe anagoletsa ndi Victor Nyirenda, ndipo Bullets inauka mchigawo chachiwiri ndipo inamwetsa zigoli zitatu zomwe ziwiri anagoletsa ndi Robert Ngambi pomwe china anagoletsa ndi John Lanjesi. Masana ala Mulungu Wanderers ikumana timu ya Dynamos kuyambira nthawi ya 12 koloko pofuna kupeza timu ya pa namba yachitatu, pomwe kenako Bullets ikumana ndi timu ya Silver mu ndime yotsiriza. Masewerowa amawakonza ndi cholinga chofuna kupeza ndalama zothandizira osewera akale amatimu a Wanderers komanso Bullets, ndipo anawakhazikitsa chaka chatha. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndipo boma kudzera ku nduna wa zamasewero lalonjeza kuti lipitiriza kuyika ndalama zokwanira ku ntchito zothandizira kutukula masewero osiyana-siyana ngati njira imodzi yofuna kuti dziko lino lidzichita bwino m'magawo onse a mpikisano ya zamasewero. Nduna yoona za achinyamata ndi masewero Auchizi Mkandawire anena izi kumangochi pamwambo wopereka mphoto kwa akatswiri omwe achita bwino m'masewero osiyana-siyana omwe lachititsa ndi bungwe la Malawi National Council of Sports. Zambiri mu ripoti la Owen Mavola. Akatswiri osiyana-siyana pa nkhani za masewero mdziko muno anasonkhana kumangochi komwe bungwe la Malawi National Council of Sports linachititsa mwambo wapamwamba opereka mphoto kwa omwe achita bwino pa nkhani za masewero mchaka cha 2024. Pamwambowu panali aphunzitsi a masewero osiyana-siyana, osewera mpira komanso akuluakulu oyendetsa mabungwe a za masewero mdziko muno kungotchula pochepa omwe ena mwa iwo achita bwino.
pamwambowu katswiri okankha chikopa mu timu ya amayi Tabitha Chawinga ndiyemwe amusankha kukhala yemwe wachita bwino kwambiri mchaka cha 2024 ndipo katswiriyu amusankhanso kuti ndiye wachita bwino kumbali ya zamasewero a amayi. Bungwe loyang'anira masewero a cricket mdziko muno ndi lomwe alisankha kuti lachita bwino mchaka cha 2024 pamene timu ya asungwana osapyola zaka 19 ya masewero a cricket ayisankha kuti ndi timu yomwe yachita bwino pa nkhani za masewero mdziko muno. Wapampando wa bungwe loona za masewero a mpira wa manja a Vitumbiko Gubuduza ndomwe apambana mphoto yoyendetsa bwino ntchito za masewero mchaka cha 2024. ndipo polankhula pamwambowu nduna ya zamasewero Auchizi Nkandawire ayamikira bungwe la Malawi National Council of Sports pochititsa mwambo wapamwamba ndipo alonjeza kuti boma kudzera mu nduna wawo ndilodzipereka kuthandiza ntchito za masewero. Government ife tili ready kupanga sponsor kapena ndiforozo nena kuti kuthandizira sports development munjira zosiyana-siyana including kumanga mabwalo. Koma tikabwera ku nkhani yoyendesa nkhani za masewero pamafunika zinthu zambiri ndiye boma palokha silingakwanise chifukwa ma association tinawo ambiri, ma national team tilinawonso ambiri, ndiye kuti boma palokha lipange china chilichonse sizingayende. Komano tithandizane, ma partners alipo ofuna kuthandiza. Mkulu wa bungwe la Malawi National Council of Sports Henry Kamata ati ndiokhutira ndi momwe mwambowu wayendera. Chaka chimene cha 2025 tufuna timange pa maziko amene tinayika mu chaka cha 2024. Mazikowa ali ndi sanamira zinayi. Sanamira yoyamba ndi kuti titukule wosewerayo. Chifukwa tinakhazikitsa ndondomeko yotino nthawi ya maholiday anawa azikakhala ku kampu. Ino ndi mboni takhala ndi makampu panopa ndi awiri ina ikubwera April. Gawo lachiwiri anthu amene amathandizira no lusole kuti lisulidwe, makochi, ma-umpire, marifari, anthu oterowo tiapatsenso maphunziro okwanira kuti ntchito chazigwira bwino. Bungwe la Malawi National Council of Sports laperekanso mphoto kwa ena omwe achita bwino m'magawo osiyanasiyana ndipo ena ali motere. Mphunzitsi wa masewero a cricket a Gelson Ntambalika ndi amene achita bwino pa mpikisano wa aphunzitsi a masewero omwe achita zakupya chaka chatha, pamene mnyamata ochita masewero olimbitsa thupi Zacchaeus Phiri ndi amwe wachita bwino kumbali ya zamasewero a amuna chaka chatha. Owen Mavula, MBC Mangochi. Ndipo pomaliza nkhanizi na inso mitu yake. President Chakwera walumbiritsa nduna zatsopano ndipo atsindika chidwi chake pokweza ntchito zotukula achinyamata kudzera mu luso losiyanasiyana. Thupi la yemwe anali mtsogoleri wakale wa dziko la Namibia Sam Nujoma alika m'manda mu mzinda wa Windhoek. Ndipo mu nkhani za masewero matimu ausewera akale a Bullets komanso Silver Strikers akumana lero mu ndime yomaliza ya mpikisano wa ausewera akalewa omwe akuchitikira mu mzinda wa Blantyre. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mwanani ndine Upire Kaisa. Mawa bwino.